tadwat. Mselxir merra fell-awen, anda ma tebɣum tilim, akkin neɣ akka di tlisa n tmurt n Lezzayer. Tullianum di Ruma. Mamertine Carcere d lḥebs yellan ddaw tmurt, deg-s sin wannagen, tama n wadda d tasraft, isem-is Tullianum. Tedrem, yezzi-yas-d ugadir, iqba s weẓru. Yiwen yimi si tama ufella d tawwurt-is, amzun d imi n ucbayli. D amkan yexlan, yertem, yumes, yettulles, yessagad. Tullianum neɣ taggara n Yugurten d ungal i yura Ulɛmara, yeffeɣ-d i tikkelt tamezwarut di internet, sakin yessufeɣ-it-id Useqqamu Unnig n Timmuzɣa di tḥawact idlisen-nneɣ. Iḍ-agi d iḍ umezruy, d iḍ n Yugurten i ten-yugaren, mer mačči d atmaten-is i ten-izzenzen. Ssawḍen-t almi yedder ussan-is ineggura deg wakal n medden di Tullianum. Nemsaɣ tannumi yal iḍ n lḥedd akka imir-a, si tura alma d 11 n yiḍ, nettemlil-d di temsal yeɛnan Imaziɣen, ama di tmurt-nneɣ neɣ akkin i tlisa n tmurt-nneɣ. Iḍ-agi, ad nuɣal alma d amezruy, ur neẓri ansi d-yekka, ur yeẓri anda iteddu. Akked Mass Ulɛmara Ɛumar, physicien de formation, ingénieur, meɛna yuɣal-d almi d tira s tmaziɣt. Mselxir i Mass Ulɛmara, merḥba yes-k ɣer Radyu Tis Snat. Mselxir, azul. Di tazwara nebɣa neḥṣu anwi d Ulɛmara Ɛumar, ma nuɣal-d kan ɣer iseggasen-nni n 80, ɣer isurrifen imezwura, ama di leqraya n tmaziɣt, ama di tesdawit n Lezzayer, d temlilit-inek akked Maɛmri, d widak merra inejren asalu tallit-nni. Asmi lliɣ qqareɣ, lliɣ d anelmad di lycée di Lezzayer, akka ad tt-id-iniɣ i wid meẓẓiyen akken ad ẓren. Yal ass, yiwen wass di ssmana, nreggel si lycée s tuffra, yernu neqqar, neḥrec, nḥemmel taɣuri. Meɛna yella wayen i fi nettnadi, ulac-it di lycée-nni. Nettazzal si Ruisseau alamma d tasdawit n Lezzayer, wakken ad nɣer yiwet tsaɛet di tɣuri n Dda Lmulud, qqaren-as Dda Lmulud, Mulud At Mɛemmer, Maɛmri, fell-as yeɛfu Rebbi. Anwa aseggas di lawan-nni, Mass Ulɛmara? 71. Naɛam. Aseggas qbel ad nekcem ar tesdawit, lliɣ nettruḥu d tarbaɛt, nxeddem tarbaɛt, nettruḥu wakken ad nɣer tamaziɣt. Syin i d-nelmed amek tigejda timezwura di tɣuri n tmaziɣt. Ayen i ɣ-yessawḍen ar dinna, d awalen d-iteffɣen gar-aneɣ, wa yeqqar-it i wa. Tiktabin, mačči tiktabin, c'est les bulletins, ibultaten-nni imezwura n ugraw Imaziɣen, i ɣ-d-yettawi-ten-id yiwen uqcic, Yidir, isem-is Waḥmi At Brahem. D ayen i ɣ-yessawḍen, alarmi nnuda, ur cfiɣ anwa i ɣ-d-yennan yella Dda Lmulud yesɣar di Lezzayer, nufa-d anda i yesɣar, melmi i yesɣar, syin nettruḥu, nettɣimi deffir, nekkni nella d imeẓyanen, d imecṭuḥen, nettwali imeqqranen i yellan zdat-neɣ, les étudiants, yecban Muḥend Uyeḥya, yecban Saɛid Saɛdi, yecban Ɛmer Yeḥyawi, Meṣṭafa Ben Xemmu, aṭas, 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 mačči yiwen kan ad d-nesmekti. Kra llan, kra ulac-iten. Din i tebda. Aneccum yura-ɣ wa d-jjiɣ bu tezwar, jjiɣ tamurt-nneɣ teẓẓum deg-s tazeggar. Wa da yeqqis rḥar umi fsiɣ deg uḍar. Sayi tamimunt ay ujiǧ n ttjar. Ruɣ itran, nitni da yi-fehmen. Min ruɣ itran, nitni da yi-fehmen. Nnan-iyi-d tennec, tariḍ ṭṭfayen ɣer. Nnan-iyi-d tennec, tariḍ ṭṭfayen ɣer. Uriɣ ijen tebrat, uriɣ s imeṭṭawen. Uriɣ ijen tebrat, uriɣ s imeṭṭawen. Sqaḍ timimunt i wejned yeṭṭawen. Sqaḍ timimunt i wejned yeṭṭawen. Syin i tebda tikli Mass Ulamara Ɛumar, syin i tebdiḍ asurif-nni imezwura, syin akken tkemmleḍ, teɣriḍ la physique. Anta tasdawit, ma nezmer ad neḥṣu? Lliɣ ɣriɣ sin iseggasen di Lezzayer, syin nruḥ ɣer Fransa, lliɣ di tesdawit n Besançon, ar tama n la Suisse. Iseggasen, ma ulac uɣilif? Di 75 armi d 81, kfiɣ leqraya tameqqrant, qqaren leqraya tameqqrant s tmaziɣt. Syin uɣaleɣ-d ar tesdawit n Tizi Wezzu. Din i tesseɣreḍ ddeqs iseggasen i tesseɣreḍ di Tizi Wezzu, 4 iseggasen i tesseɣreḍ dinna, di 1981 armi d 85. Kecmeɣ-d di yunyu, juin 81, Sseɣreɣ aseggas di la physique, d physique di tesdawt n Wad Ɛisi. Deg useggas-nni nesɣer tafellaḥt-nneɣ snat, mačči yiwet tfellaḥt i yellan, snat. Tafellaḥt tameqqrant tamezwarut d taɣuri, d aselmed la physique, inelmaden. Tis snat, lliɣ sɣariɣ tamaziɣt, am nekkini, am Remḍan Ɛcab. I inelmaden, imir-nni taɣuri mačči kullec d difandin, nrennu s nnig lxedma-nneɣ. Tenniḍ deg wawal-ik, a Mass Ulaɛmara, tebdam yakan niqal amawal deg uḥric-agi la physique, meɛna ur yessaweḍ ara i wakken ad d-iffeɣ, ur yessaweḍ ara i wakken ad yekfu, ad yettwaxdem akken ilaq. Meslay-aɣ-d ciṭuḥ ɣef wussan-nni, amek i d-truḥ tikti, d acu t-yeǧǧan ur ikemmel ara? Nella nexdem tarbaɛt, ifen-aɣ wid i yextaren, i yebdan lxedma-agi ɣef amawal n mathématiques, d Ḥend Saɛdi, Remḍan Ɛeccab, Muḥend Layham, widak ssawḍen, ssufɣen-t-id, nekkni akked, ttuɣ isem-is, di Lezzayer. Mačči d taswiɛt i ara nexdem, neḥbes, sif ad iḥbes yiwen, ad yeǧǧ wala ad izuɣer ur ixeddem ara. Mer ahat yiwwas d tuɣalin. Cfiɣ fell-as, mazal teqqim deg uqerruy-iw temsalt-nni. Nesmekti belli Mass Ulaɛmara Ɛumar yessufeɣ-d tlata yedlisen ar tura, Iberdan n tissas i d-yeffɣen di les éditions neɣ ar tezrigin n Passage di 2007, Agellid n tmes i d-yeffɣen sur internet di 2007 dima, ma d aneggaru, Taggara n Yugurten, Tullianum, i d-yeffɣen sur internet. Mi tfukkeɣ kan, rriɣ-t di internet, akken yal yiwen anda i yella, izmer ad t-iɣer, mebla ma ixelleṣ, mebla ad t-id-yessekcem ar l'ordinateur-ines, computer-ines. Deg wasmi d-yeffeɣ, ṭṭfeɣ-d isalan n wid i yellan di Marikan, di Kanada, mkul yiwen di yal tamurt, ɣran-t akka, yeffeɣ, yelḥa, mebla ma yella wugur, lkaɣeḍ ilaq ad yeffeɣ. Sin akkinna, nga-d awal akked Asqamu Unnig n Timmuzɣa, HCA, ssufɣen-t-id, atan dagi zdat-neɣ. D ayen i yessefraḥen mi ara twaliḍ adlis yecban wagi, iṣuḥ-ik-id d amur. Ma nmuqel kan di tazwara uqbel kulci, acu yeǧǧan Mass Ulaɛmara ad yaru ɣef Yugurten? D acu i k-yewwin ɣer Yugurten s amezruy, tesdukleḍ daɣen amezruy akked tsekla? Acu yewwin ar Yugurten? Yugurten d lsas-nneɣ. D lsas-nneɣ, d iḍelli-nneɣ, d ass-a-nneɣ, d azekka-nneɣ. Wakni ad s-d-nuɣal i tmurt, am wakken ɣef lsas n tidet i tebna tmurt-nneɣ. Lsas yesduklen tamurt-nneɣ, ilaq yiwen ad iruḥ ad yaweḍ alamma yewweḍ ar lsas. Qqaren di tmurt, mi ara yebnu yiwen, ad iqaz skud yettaf akal, ad yernu ad iqaz i wakken ad ixdem lsas, ad yaweḍ ar uẓru, ar neqqar ṣṣeḥ, yewweḍ ṣṣeḥ. Mi ara iqaz yiwen, ad iɛeddi yiwen, ad s-nini tewwḍeḍ ar ṣṣeḥ neɣ ur tewwḍeḍ ara. Di tsekla, deg umezruy, akkagini. Ilaq ad yaweḍ bnadem, ad yaweḍ yiwen alamma d anda yella uẓru-nni aquran. Nekkni, deg yidles-nneɣ, amezruy-nneɣ, imal-nneɣ akked tmura n Lezzayer, Lmerruk, Tunes, d amezruy ara ɣ-d, ma nettwali ayen iḍerrun akk iseggasen-agi d-iteddun, ma nettwali ayen iḍerrun di lqern-agi d-iteddun, kra din d tagut. Tagut, ilaq yiwen ad iruḥ. D ayagi yewwin ad ruḥeɣ, ad nadiɣ, ad zegreɣ leqrun d leqrun, acku Yugurten ass-a, ɣas yella yemmut sin, qrib 20 leqrun-agi, ur immut ara, ur immut ara, acku abrid-nni d-yewwi ur ingir ara, d abrid-nni yellan imir, i yellan ass-a, ay yilin azekka. Ass-nni turjiɣ ibedd-d fell-aɣ, ibedd-d fell-aɣ uryaz d ameqqran. Yenna-ya yelli kker bedd fell-am. Asfawt aytma-m deg usalas n yiḍ. Ini-as han ass-a ibedd-d fell-aɣ Yugurten. Yenna-ya yelli ḍiqeɣ ɣef tmurt-inu. Amur iswa imeṭṭawen-inu. Ini-as ay uzzleɣ wernint dma. Daɣ aytma-m ini-asen ẓriɣ. Yerfed afermu ɛlawen-nnes, yekkes-d zmam, zmam d ameqqran. Yenna-yaɣ-nit aẓren aytma-m, wa d ssnen hanfust n tarwa umaziɣ. Ini-asen a yelli hayi tanfust n Yugurten, n Yugurten, n Yugurten, n Yugurten. Ini-asen a yelli hayi tanfust n Yugurten, n Yugurten, n Yugurten, n Yugurten. Di Tullianum. Iɣezzifeḍ ay yiḍ. Tillas d usemmiḍ zedɣen tasraft-nni deg yekcem Yugurten. Tebrek akk d yir rriḥa rennunt-as ugani. Tasrift-nni telli-d imi-s si ddaw tmurt amzun d talafsa. Ur yuki mi d-yufa iman-is yeglal zadda di tlemmast n tesraft. Mi as-d-bran si tama ufella, ur yeẓra yeɣli-d ɣef uqerru-s neɣ ɣef iḍarren-is. Yeqqim yennezf. Smekti-yaɣ-id ass amezwaru deg i d-truḥ tikti ad taruḍ ɣef Yugurten. Anida, melmi? Mačči deg yiwen wass akka i d-tas takti, tella tektabt, yella wedlis, adlis yura Salluste, Salluste d aṛumi, d aṛumi i yuran adlis-agi ɣef Yugurten, iqqar-as Iugurthinum Bellum, yettma ṭṭrad n Yugurten, ṭṭrad i nitni, iga-yasen ṭṭrad, yettma d axṣim ameqqran i iqubel Ṛuman, deg umezruy n Ṛuman, ur d-yufi ara zdat-s axṣim ameqqran i t-iqublen, i yessengugin adabu n Ṛuma. Yugurten yessengugi Ṛuma, ɣas mačči am Hannibal, ur yewwiḍ ara s lfilat ar tewwurt n Ṛuma, Yugurten yessenquqel adabu n Ṛuma. Ɣef wayagi, segmi yemmut Yugurten, ar useggas i yura Salluste adlis Iugurthinum Bellum, ṭṭrad n Yugurten, zran 60 iseggasen. 60 iseggasen deg umezruy, zik, 60 iseggasen tamurt ur tettbeddil ara udem, mačči am ass-agi, ttnulfuyent-d, dɣa akka xeddmeɣ di lecɣal, la technique, ttɣawalen, lewqat ttɣawalen, tamusni tettɣawal, yal asafar ayen yellan ass-a, l'ordinateur d-iffɣen ass-a, yugar 20 imuren win d-iffɣen aseggas iɛeddan. Imir, di lqern wis sin qbel Ɛisa, tamurt ur tettbeddil ara udem di 60 iseggasen, amzun akken iḍelli, amzun akken iḍelli. Ɣef wayagi, tektabt-nni yura Salluste, tinna i d lsas, bɣiɣ ad iniɣ ass-agi-nni, tanemmirt, tanemmirt, tanemmirt tameqqrant i Salluste, i yuran adlis-agi ɣef Yugurten, acku d winna i nufa d inigi alemmas, amezgun alemmas n wexxam, d adlis-agi n Saluste, i yis nelli allen-nneɣ, nufa ayen izran deg iseggasen iɛeddan. Ahat mačči ḥala ass ihi friɣ ad aruɣ adlis-agi, ur zmireɣ ad m-d-iniɣ melmi. Adlis-agi, adlis n Saluste uɣeɣ-t-id di 78 neɣ 77. Sin qqareɣ-t, yal aseggas ad ddmeɣ ad t-ɣreɣ tikkelt neɣ snat. Ufiɣ txuṣṣ yiwet tɣawsa tameqqrant, talemmast, ixuṣṣ wawal n Yugurten. Ixuṣṣ wawal n Yugurten, yettban-d zun d agugam, d Saluste i d-iḥekkun ṭṭrad n Yugurten. Iḥekku-d akken s-ihwa, tamezwarut akken yella d amaru, tis snat d arumi daɣen. Yettma yiwet n tama kan i d-iḥekkun, mi ara yili, ma ad yili ccwal, ma ad yili imenɣi gar sin idura, yiwen, sin ixṣimen, yal yiwen ad d-yini ayen yellan, akken i tferru. Ma yiwen kan ad d-yini ayen s-ihwan, ur tferru ara s lḥeqq. Nekkini, asmi xemmeɣ, nniɣ-as ad d-rreɣ awal i Saluste. Wakken ad t-id-rreɣ, mačči ad d-aruɣ nekkini ayen i ttwaliɣ. Wteɣ ad d-afeɣ s yiles n Yugurten, s tmuɣli n Yugurten, d acu i iẓerr imir di yal tadyant, di yal tallit, amek, ayen yeẓra, ayen iwala, anda i iteddu, d wayen yefhem, ayen iteddu ixṣimen-is. Ɣef wayagi i s-nniɣ ad aruɣ adlis, ihi d Yugurten, yettwakkes-aɣ wawal acḥal n leqrun-agi, ayen mi zemreɣ nekkini s timmad-iw, rriɣ-as awal i Yugurten. Ssarameɣ si ar zdat ad d-ffɣen idlisen ugar, ugar ara yerren awal i Yugurten, i Masensen, i wid akk yellan d lejdud-nneɣ. Yeshel a Mass Ulaɛmara ad d-tneṭqeḍ s yiles n Yugurten? D ul i d-ineṭqen. Tamurt n ṣṣeḥra, tamurt n irǧazen. Ales tanfust-is i waɣ-d sellen. Ammas n idmaren-is uraɣ aberkan, taɛekkayt n ul-is, tamurt n ugeɣersen. Si tuɣ ugaman yakli ɣef sser-is, medden tmetran, laɣna ad yali yes. Si tuɣ ugaman yakli ɣef sser-is, medden tmetran, laɣna ad yali yes. Sesten tizdayin, sesten timetlin. Acal sent tinfas n ddbab n ddin. Teǧǧiḍ d amsullas, yedwel d ddǧas, s tfawt d lbarud, fufus n imekras. Ijdi yebberken s watsil n imcerken, asen d irǧazen, sirden s idammen. Ijdi yebberken s watsil n imcerken, asen d irǧazen, sirden s idammen. Memmi-s n tumert nsell-as yeǧǧul, s ayen n tsiwayt ineǧǧu d azmul. Sellen tiwriren, sellen timura, d tfuyt s ujenna, d teǧǧa-t wuṭra. Mennaw iwallen sedren iẓuran, awal n tidet ul-iw iseddan. Mennaw iwallen sedren iẓuran, awal n tidet ul-iw. Tettmeslayeḍ zgelli-n, Mass Ulamara, tjebdeḍ-d adlis i yettwarun fell-as, Saluste. Deg unadi-inek, di tira-k, iban belli tuḥwaǧeḍ tira yellan ɣef Yugurten. Ma d agella tufiḍ ddeqs n tira i yellan fell-as, txuṣṣ tira fell-as, amek i tettwaliḍ tira i yellan ass n wussan ɣef Yugurten? Tira ɣef yiwen umdan, neɣ ɣef kra n tallit, ulac, ilaq ad tili teswiɛt tigi, ad yili yiwen ad yebɣu, ad tili tsebba, ad tili tsebbiwt tigi yiwen ad yaru. Ass-a, zemreɣ am d-iniɣ, Yugurten nsadr-it-id, 30 neɣ 40 n sna-yagi-nni, uran fell-as imezwura-nneɣ, am Jean Amrouche, am Muḥemmed Crif Saḥli. Maca ur d-tusa, tella tektabt nniḍen i d-iffɣen ɣef Yugurten, tinna ala yiwet-agi i d-iffɣen ɣef Yugurten, tura-tt, ttuɣ isem-is, Ḥwariya Xadra, Kadra, ur tt-ssineɣ ara, tura-tt, Jugurtha, un berbère contre Rome, Yugurten, D amaziɣ mgal Iṛumyen. Amaziɣ mgal Ruma di 2005, di 2005. Ɣriɣ-tt, nudaɣ akk tiktabin, ala yagi ufiɣ. Txuṣṣ tira umezruy ɣef Yugurten. Ma nemmeslay-d ɣef Yugurten, ad nẓer belli d amaziɣ i iqublen aberrani, d amaziɣ, ɣas ulamma, qqaren-ak deg wawal nekkni neqqar nettruẓu ur nkennu. Meɛna, taggara-s tella-d deg yiwen n lḥebs, am akken i d-tenniḍ sgellin, deg yiwet n tesraft di Tullianum. Axtiri n uzwel i udlis-agi, ayɣer i textareḍ taggara n Yugurten? Tamezwarut, adlis, la tikwal isem n udlis, ilaq ad iwet am nnaqus ad d-yessaki. Isem n Tullianum, tasraft yellan 22 n leqrun, akter, 24 n leqrun-agi di tlemmast n Ruma, tella imir, tella mi yella Yugurten, yemmut deg-s Yugurten, tella ass-a, tuber-nni iɛeddan, kecmeɣ ɣer dinna, zemren medden ad kecmen ad tt-id-ẓuren. D tasraft idermen i yellan di tlemmast n Ruma. Zemren medden am wakken tella imir i tella ass-a. Tbeddel yiwet lḥaǧa, gan-as tiseddarin i yezmer yiwen ad yader d akessar, ad yekcem tasraft-nni. Asmi rran Yugurten, tasraft-nni tesɛa kan yiwen yimi amruj sufella, qqaren-as s trumit une cellule, smeḥt-iyi ad d-iniɣ s trumit, c'est une cellule, tebna s weẓru, tesɛa kan yiwen umruj sufella, yesɛa 60 santim di tehri. Am cbali, ilmend acbali ttarran medden ɣer-s aman neɣ zzit, Ṛuman ttarran adawen-nsen, wid i ma ḥekmen s lmut. Dinna i yemmut Yugurten, dinna i yemmut ugellid n Fransa, Vercingétorix. Dinna daɣen i yemmut, nnan-d dinna i yemmut Saint Paul, Saint Pierre, kra ipapasen, deg mi d-ilul ddin n Ɛisa. Zemreɣ ad m-iniɣ yella wayen umneɣ ur umineɣ belli dinna i mmuten. Ma d Yugurten, Vercingétorix, dinna i mmuten. Taggara n Yugurten tella-d di Ruma, am akken neẓra, Iṛumaniyen d-ikecmen ɣer Tefriqt Ugafa, ḍemɛen i wakken ad tt-ɣelten, meɛna teggra-d i warraw-is Yugurten, yugar-iten, ddeqs, ddeqs, ddeqs n talliyin deg i ten-yugar Yugurten, almi d asmi i fkan watmaten-is deg-s afus, Mass Ulamara. Akka zik, akka tura. Nessaram mačči akka azekka. Akka nessaram, illa yiwen amaru yenna-yak, win ur nettnadi ara ad yissin ansi d-yekka amezruy n tmurt-is, ur yeẓri ara anda iteddu, yernu ad sent-yales i tlufa-nni seg d-iɛedda, seg d-izra. Ur t-qqareɣ ara s trumit, ya nniɣ-t-id s tmaziɣt, s teqbaylit. Ilaq yal yiwen, ilaq ad yissin ansi d-ifrurex. Ma akka ad yissin yiwen ansi d-ifrurex, akken ur yettɛawad ara ad iɣli di tesraft-nni i yeɣlin imezwura. Ma nwali tameddurt n Yugurten, i t-isfeclen mačči d acengu, mačči d aɛdaw i yellan zdat-s. I t-isfeclen tilufa n wid d-ikkan deffir-s. Tekkin ara deffir-s akken ad zzenzen tamurt. Tikwal di kra n tillat, kra n teswiɛin, ur tefriz ara. Ma yella ur tefriz ara, tagut, Yal yiwen issalay leḥsab-is i netta, ad iɣil d netta i yesɛan lḥeqq. Am gma-s, mmi-s n ɛemmi-s i d-yekkren ad t-ineɣ. Am win i yellan d ameqqran n lɛesker n Yimaziɣen i as-d-yekkan si deffir. Am uḍeggal-is i s-d-yekkan si deffir, taggara yezzenz-it i Ṛuman. Zemreɣ ad d-iniɣ, mačči d tixubta i ten-iwwin akka, tixubta. Nwan d win i d abrid yessufuɣen. Tagi ad d-iniɣ kan ur sen-sbibbiɣ ara. Ur sen-sbibbiɣ ara wayen yeḍran 20 n leqrun ayagi. Di la teswiɛt-agi, ur tefriz ara, ur tefri ara. Nekkni ur nessin ara ad nessiweḍ awal alamma d talast-is. Ihi, yal yiwen ad yessefrez ayen iwala, ayen i iwala d abrid, mačči d abrid, i wakken ad d-nessufeɣ, ad d-nenjer abrid akken nella. Nekkni, mi terwi, yal yiwen ad s-yini ad iṭṭef abrid, ad yazzel, ad iɣil d netta kan i yellan deg ubrid n tidet. D ayen yellan imir, acḥal n leqrun-agi, d ayen yellan i yeḍran di lgirat iɛeddan, d ayen yeḍran deg igelliden-agi deg wasmi d-ikcem lislam ar tmurt-nneɣ, d ayen yettkemmilen deg wasmi akka timura-nneɣ uɣalent timura mačči ddaw adabu n tmura nniḍen, Lezzayer, Tunes, ass-a aql-aɣ timura, ulac kra n tmurt i ɣ-isteɛmren, i ɣ-isersen. Yella deg umezruy, Mass Ulamara, belli Yugurten yeqqim 6 wussan di Tullianum. 6 wussan-agi, ur ẓriɣ ara ma d ṣṣeḥ, ma yella ttbut deg umezruy. Ur yeqqim, ur yečči, ur yeswi di tesraft-agi n Tullianum. Rran-t mi s-kecmen ar tesraft di ccetwa, di tegrest n useggas 105 qbel Ɛisa. Rran-t, tamezwarut kksen-as taselsa, iceṭṭiḍen-is, gezren-t, jerḥen-t di tmeẓẓuɣt, mi s-d-kksen tamenguct-nni n ddheb i yellan, syin ṭṭfen deg ifassen, ḍeggren-t ar tesraft. Ur t-skecmen ara tesraft i wakken ad t-id-ssufɣen, ad s-gen tameɣra. Ur t-skecmen ara tesraft i wakken ad s-fken ad yečč. Rran-t ar tesraft i wakken ad t-neṭlen. Din dɣa i d-tella taggara n Yugurten di lḥebs n Tullianum, neɣ di tesraft n Tullianum. Taggara n Yugurten, d adlis i yura Mass Ulamara Ɛumar, i d-yeffɣen di internet di tazwara, sin akin yessufeɣ-it-id Useqqamu Unnig n Timmuzɣa. Di 105 isebtaren, anda tella tezwart, ṭṭrad n Yugurten, ama deg waṭas n talliyin, deffir tallit n Makawsen di tazwara, tallit n Bestia, tallit n Albinus, tallit daɣen n Metellus, tallit n Marius akked Sulla. Wigi d lḥukam n lɛesker n Ruma i d-ittceggɛen yal tikkelt. Win d-yusan ad iwet, ad iwet, ur yezmir ara ad iqabel Yugurten, ad ssiwlen, ad yuɣal. Sidna akin, iqubel xemsa, rebɛa, aneggaru, s tḥila, izenz-it uḍeggal-is. Fkan deg-s afus, akken i d-tella dɣa taggara n Yugurten. Tikli n Ruma, neɣ amek i d-telḥa Ruma di lawan-nni, sakin tewwiḍ-d ameslay ɣef Tullianum, xaṭer dinna i d-tella taggara n Yugurten. Tallit taneggarut, d acu mi tsemmaḍ tallit taneggarut? Yugurten yemmut deffir 6 wussan n laẓ d usemmiḍ. Suffɣen-t-id si tesraft n Tullianum, wwin-t akkin, yečča-t wasif n Tiber, asif-nni yekkan di tlemmast n Ruma. Sin warraw n Yugurten yellan ttwarzen yid-s, ur yeẓra yiwen anda i d-ggran. Ur nessin ismawen-nsen, ur iban ubrid uɣen asmi tefra tikli-nni n Ruma, yeɣba yisem-nsen si tmurt n Ruma. Ugur ameqqran deg ubrid-nsen, nwan yekkes-asen i Ṛuman. Ufan abrid di tegnit, ẓẓan tuẓẓal-nsen di Tmazɣa. Deffir Yugurten, snulfan-d win sbedden d agellid di Tmazɣa, Gawda. Gma-s n Yugurten s baba-s. Rran-t d agellid am lexyal-nni n tebḥirt akken ad kerzen yis. Nnan, Gawda d abehlul kan, ur yessin, ur yewzin, ur ixebbec, ur iɣeẓ. Tamurt n Tmazɣa gezmen-tt, gezren-tt, gan-as iɣisan di tlemmast. Amur yefka-t Ṛuman i ugellid Buxuc, rran-as lxir i lmend n tixubbet-as, yezzenz idammen-is. Amur wis sin, rran-t nitni akken ad smeɣren tamurt n Karṭaj, ayen mi semman province romaine. Teggra-d tiḥdert n wakal akked tiɣremt n Sirta, yuɣal-as Gawda d agellid, ddaw ubernus n Ṛuman, yuɣal d agellid uberwaq. Taggara, di snat turdas-nni n wakal i d-yeggran i Gawda, yekcem Uṛumi yal taferka yelhan, yal iger yelhan, yal tiɣremt, tamurt tbeddel udem. Di tallit-nni, yeɣli-d yiḍ ɣef tmurt n Tmazɣa. Yeqqen uzaglu n Ṛuman i uɣref amaziɣ, akken i teqqim ddeqs n leqrun. Tanemmirt tameqqrant i Mass Ulamara Ɛumar, d cwiṭ seg waṭas deg udlis-agi i d-yessufeɣ taggara n Yugurten neɣ Tullianum. Adlis i yesɛan 105 yisebtaren. Nextar-d amacma cwiṭ si tira-s. Yiwet temsalt nniḍen diɣ, Mass Ulamara, yiwet temsalt i s-id-ufrareḍ ɣef aṭas n yimyura i yuran s tmaziɣt, d l'édition neɣ d asizreg-agi s ttawil n net. Ayɣer i textareḍ abrid yecban wagi? Nekk tamezwarut, tira tura i tebda, wa yettaru, wa ilemmed ad iɣer. Walaɣ taktabt uriɣ mačči inu, ssarameɣ ad tt-ɣren akk wid izemren ad tt-ɣren, ur xemmemeɣ ara ad tt-ǧǧeɣ daxel n tesraft. Illa internet tura, aql-aɣ di tlemmast n ddunit, timura akk cerkent, illa wayen ɣ-isduklen, medden ishel bnadem ad iruḥ di cybercafé, ad yili, ad yawi la mémoire, ad d-yerr taktabt lǧib-is. Mi tent-uriɣ, ur urjiɣ ara, mi tent-uriɣ, rriɣ-tent, fkiɣ-tent i yal amaziɣ, i yal tamaziɣt, di yal tama i yella, yezmer ad t-iɣer, ad t-id-issufeɣ, ma yesɛa l'imprimante, ad t-id-issufeɣ, i wakken ad telḥu. Nekkini, ayen ttwaliɣ akken ilaq-aɣ ad nɣiwel, ilaq-aɣ ad nazzel. Ini-as, dagi di tektabt yella, ini-as Yugurten, akka deg uqerruy ur cfiɣ ara anta taftart yella, ini-as iḍelli, ma neṭṭes yiwet tnafa, ma neṭṭes snat, ma neṭṭes tanafa, ass-a ad neṭṭes kan azgen. Iḍelli, ma neqqen snat wallen, ass-a ad neqqen kan yiwet n tiṭ. Iḍelli, ma nedda tikli, ass-a ilaq-aɣ ad nazzel. Ass-a, ilaq-aɣ ad nazzel s wayen yellan, s la technologie i yellan, s ma nehder-d iḍelli ɣef wayen yellan i yeṭṭfen ayen yellan n zik, ama d internet. Internet ass-a, win yenwan, win yuran, ma yezmer ad t-iseddeq, ad t-yefk, tiwizi, cba Rebbi nekkini, ɣur tiwizi tameqqrant, uriɣ snat tektabin, tis tlata yuɣ lḥal nessenya akked yiwen tizrigin. Ma d tigini, nekk ayen uriɣ, wagi d-iteddun akka, ungal, d ungal, yella deg-s umezruy daɣen, ixulef, mi t-kfiɣ, win yebɣan ad t-iɣer, ad t-iɣer di internet. Textareḍ dɣa, d-ḥyuɣ kan awal-ik, mi tewwiḍ awal ɣef ṣṣenf n tira, textareḍ-d ungal. Amek i d-yusa lextyar-agi n ṣṣenf n tira? Yusa-d kan weḥd-s, neɣ tesɛiḍ iswi seg wannect-a? Ur xemmeɣ ara i wayen nniḍen. Ungal, mačči d timucuha i d-ḥkiɣ, d ungal i snat-agi ɣef umezruy. Mačči d ungal n wayen yesxemmim umdan ad d-isnulfu tamacahut ur nelli ara. Kra uriɣ, ama d snat-agi, amezwaru, Iberdan n tissas, ixulef. Winna uriɣ-t, d azgen n tira, tudert, tameddurt n Mesɛud At Ɛmer, mačči inu. Nekkini, tma d afus i yuran, mačči d ungal, tma d amezruy n lgira n Lezzayer. Ma d sin-agi ineggura, d win d-iteddun, d wid ara d-yeddun, akkagi ttwaliɣ, akka ttwaliɣ, d ayagi ssneɣ ad xedmeɣ, ur ssineɣ ad xedmeɣ ayen nniḍen. Awal, i wakken kan ad nessali tadwilt-nneɣ. Tiwizi tameqqrant, tiwizi tameqqrant, yal yiwen ayen mi yezmer ad t-ixdem. deg umkan-is, anda yella, anda ixeddem. Win ixeddmen di lluzin ad yaru s tmaziɣt amek leḥḥunt, amek lecɣal. Win ibennun, win yesɛan lfirma, ad iddem ijeǧǧigen, imɣan, kul yal yiwen ad iwet ad d-yefk anda i yessen. Sin akkinna, yella yiwen wawal zik, qqaren-t, ssawalen-t i yimjuhad, asmi iqublen Aṛumi, mi ara dduklen, qqaren-as aɛbar, aɛbar i lmedfeɛ. Yal yiwen ad d-yefk ciṭuḥ n lbaṛud, i wakken ad d-wten s lmedfeɛ-nni yellan deg iɣallen-nni n At Yanni, neɣ n At Yiraten. Tagi, mkul yiwen ad d-yefk tayes, mkul yiwen ad d-yefk ayen mi yezmer, akken ddac ddac, cwiṭ cwiṭ, cwiṭ cwiṭ, yal yiwen, sin akkin, asif, asif, ad d-isdukel ayen yellan. Tella yiwet, ilaq-aɣ ad nɣiwel, ad nazzel. Awal, ad d-rnuɣ awal n Yugurten, yak ma nedda, ma iḍelli nedda d tikli, azekka ilaq-aɣ ad nazzel, ilaq-aɣ ad nazzel akken lweqt ur ɣ-ttala, mačči d acengu, ad yili yid-neɣ. Yenna-yas Yugurten, di tektabt-agi, yenna-yas ma teddiḍ deg wasif, ur izmir ad k-yawi wasif. Tedduḍ akken ddan waman. Tallit taneggarut. Yugurten yemmut deffir setta wussan n laẓ d usemmiḍ. Ssufɣen-t-id si tesraft-nni n Tullianum, wwin-t akkin. Yečča wasif n Tiber. Asif-nni yekkan di tlemmast n Ṛṛuman. Sin warraw n Yugurten i yellan ttwarzen yid-s, ur yeẓra yiwen anda d-ggran, ur nessin ismawen-nsen, ur iban ubrid uɣen asmi tefra tikli-nni n Ṛuma. Yeɣba yisem-nsen si tmurt n Ṛṛuman. Yugurten yemmut. Ugur ameqqran deg ubrid-nsen, nwan yekkes-asen i Ṛṛuman. Ufan abrid di tegnit, ẓẓan tuẓẓal-nsen di Tmazɣa. Deffir Yugurten, snulfan-d wid sbedden d agellid di Tmazɣa, Gawda, gma-s n Yugurten s baba-s. Rran-t d agellid am lexyal-nni n tebḥirt akken ad kerzen yes-s. Nnan Gawda d abehlul kan, ur yessin, ur yewzin, ur ixebbec, ur yetteɣẓaẓ. Tamurt n Tmazɣa gezmen-tt, gezren-tt, gan-as iɣisan di tlemmast. Amur yefka-t Ṛṛuman i ugellid Buxuc, rran-as lxir i lmend n tixxubt-as, yezzenz idammen-is. Amur wis sin, rran-t nitni akken ad smeɣren tamurt n Qerṭaj, qban s Ṛuman. Teggra-d tiḥdert n wakal akked tiɣremt n Sirta. Yuɣal-as Gawda d agellid d ubernus n Ṛṛuman. Yuɣal d agellid uberwaq. Taggara, di snat turdas-nni n wakal i d-yeggran i Gawda, yekcem Uṛumani yal taferka yelhan, yal iger yelhan, yal tiɣremt, tamurt tbeddel udem. Di tallit-nni, yeɣli-d yiḍ ɣef tmurt n Tmazɣa, yeqqen uzaglu n Ṛṛuman i uɣref amaziɣ, akken i teqqim ddeqs n leqrun aya. Ay aɛudiw isɛan nnefxa, ali tasawent s lxifa. Sawel-d amedyaz ad yeḥku tadyant imelḥan, axemlal lewḥuc, tin iseḍsayen arrac, tin iseḍsayen arrac, tin iseḍsayen arrac, tin iseḍsayen arrac. I wid yebɣan ad sduklen amezruy d tsekla, ad neṭqen s yiles n wid yerẓa uzaglu berrani, n wid zzenzen watmaten-nsen, ad ɣren Taggara n Yugurten, Tullianum, n Ɛumer Ulɛmara, i d-iffɣen di internet. Aql-i ferḥeɣ, yelli-s n Tigraɣma. Aql-i ferḥeɣ, yelli-s n Tigraɣma. Aql-i ferḥeɣ, yelli-s n Tigraɣma. Tadwat.